Phatar haste ni Loksobha chongmarini kokpirmungo ongkhorlaijak haste ni BJP ni ojama song kebu phano Aswk tongnani naya BJP ni mantri eba MLA song Aswk tungphwlamani jora o phano ongkhorlaijak Loksobha chongmarino bwskango toniwi no phasalni phungo West-Bengal ni Dum Dum Loksobha kendra o BJP ni wngwi batainai Shilabhadra Dutta te Baranagar Assembly ni by-election o batainai Sajal Ghosh no support khwlaina ni bagwi Baranagar Assembly ni Bithi Dey colony ni 20 nong wardni sipai rokno teiwi nokbrum kokpirmungo thangka Mantri Sudhangshu BJP ni sipai rokno teiwi kwbangma thaibo no thangka aboni logewo lamao thangui tongnai tei himui tongnai lukurok bai koksaka Mantri Sudhangshu Mantri bokrok Narendra Modi ni yakno tei bwkrak khwlainani bagwi BJP no sakbai thangni bodno rinani bagwi West-Bengal ni lukurokno koikha Tripura haste ni cabinet Mantri Sudhangshu asalni kokpirmungo kwbangma BJP ni sipai rokbo phai manjak phaibikha Bureau Report Kokkhorang